apa-apa. Nah. Air terjun Blangsinga, desa pertama. Ini. Ah, nggak ada yang mau turun. Katanya nanti aku video nggak bisa lagi. Aduh. Ya udah, kalau mau sampai sini aja nggak apa-apa. Pokoknya kekuatannya saja. Yuk, lihat sana bawah. Sing anan niku nang sing anan niku. Pak Tasom, yakin kuat baliknya? Bukan soal turunnya ini, naiknya, baliknya ini. Pelan-pelan, Pak. Oh gitu ya. Pelan-pelan saja dari kotak. Dancing waterfall. Under the cliffs, di bawah tebing. Iki karepe apa foto koyo kene karo kenan ta? Ya. Karep foto karo kene anu ta iki. Amal. Foto karma. Karma. Untuk karma yang baik. Ayo foto lagi, tak foto. Wis. Soale foto karo wong. Terus nang ndi Pak Sam? Rono nang ndi? Oh, rono, modon rene, modon iki ta? Modon nang kali iki. Bandulan 100.000. 100.000 5 menit itu Pak Sam. 100.000 5 menit. Nang kali Umbulan ini. Oh.
Ini bisa ini. Oh. Ini ada tiket langsung. Oh, aslinya ada tiketnya karena kita rombongan dari travel sudah dikondisikan. Nah, ada pos tiketnya tadi sendiri. Di atas sebenarnya nggak berbayar ya, nggak berbayar yang sampai ke bawah. Ya, kandulan 100.000 6 menit 100. Langsinga Waterfall Bali. Woi, ayo, woi. Tete ae.